Omoroberi okobwatia nigo obekirwe igoro. Omwana bw'embe bagatebia omwana bw'eng'uko ng'a ee, aa, ee. Omwana bw'embe bakaboria omwana bw'eng'uko ng'a ee, aa, ee. Ng'ai omenyete ng'a rero, aa, ee. Buna barema ng'a ee, aa, ee. Omwana bw'eng'uko agatebia omwana bw'embeba ng'a ee, aa, ee. Nomenyete ng'a baito, aa, ee. Goche tunde baba ng'a ee, aa, ee. Teng'aki ritoke moigwe, aa, ee. Monche omorigereria naende bono ase entunde ende igo twaumeranire iga iga ase omoroberi iga omanyekente buna chingekero chi'omogusi buna botambe iga nabo togokana amange twesemia amange twarigereria naki omogusi amenyete chimbwa chinsoni oborose ne chingako chi'omogusi nchire chiechi aiga nabo togwesomia na korigereria amange genderera tobwatia goetera ase ensemo ya emitandao ensemo ya Facebook live Ndizi TV News nabo iga ensemo eria ya YouTube live tobwati buna Ndizi TV News. Erio onyare korigereria omoroberi oyo na gotobwatia omoroberi buna botambe chingekero chi'omogusii buna okoretwa nainche Vincent Onyancha ekero natarire goika ase ensemo ya Nyamache aiga boigo nigo naumeranire nomong'ina oyomo naboigo nomogaka oyomo gati yabaria babwate obomanyi abwo bagotosemia na gotomanyia amange ekero togochia korigereria amange korende ndarachi gokomanya inki togokwana rituko rire omwanchi omorigereria tiga ndariganie abageni bane abwo bang'ariganirie ase enka yabo Erio manye gokomocha inche gokomanya omonche omorigereria, inki togochia gokwanera rituko riaro nchakere ntobwate omogaka bwenka, tobwate na omong'ina. Ande ake omong'ina naki okorokwa, omogaka amaye otwarigani. Ase amarieta nkorokwa Sabera Moige Mayaka. Mhm. Sabera noyo ng'a are korwa nsemo ki? Eh, Sabera iga are oyo Nyandika, Mhm. korwa ensemo ya Marani West Kitutu. Aha. Eh, Lakini- nabunka, Aha. nase nyuomire bono, iga nyuomire Nyamache. Mhm. Ase enka y'omogaka okorokwa Metusela Karatemu. Goika bono ore ime ya bobasi bono. Onde bono bobasi. Omogaka twachire ase ore. Ee, omwana one. Ee, gwatwariganirie ase enka yao, twaigure buya. Na inche ngoteba iga, Ehe. inche nkorokwa Pastor Metusela Mayaka, Mhm. oyo oyo Chief Mataura Temu, Mhm. aase aase etaga akorokwa bobasi. Ehe. Ee, bako- bakweruka mbare bange bwana. Bange bwana. Eh. Aye nomobasi. Inche nomobasi. Naende ngwatete engaki eyemo ehistory y'omobasi. Eh, Eh. eh. Naende tweranire ase entunda ya kabere gocha ase enka yao, Eh. ase amang'ana y'obosemi gwatoete y'obobasi, Eh. naende rero twacha gokwanera eh, igoro y'emegiro. Eh, ina- inero tora- torabakonye Aha. ase tokonyara buna Nyasae ararorere buya. Ehe. Eh. Buya kegima omonche omorigereri bono ah, etogochia gokwana rero emegiro y'abasacha. Ase engaki y'amaega ntwakwana emegiro y'abana, togokwana emegiro y'abakungu, bono rero togochia gokwana igoro y'emegiro y'abasacha. Torachi gokwanera emegiro y'abasacha, omong'ina, omogiro ngento ki? Omogiro nigo ere buna richiiko riaba riabang'ina riaba abagusii babwate. Yaani ng'a erieta omogiro abwo ne chimbebe gete, ng'a gogokora eke gwatumanire orobebe gete. Ee, naki ekogera bono bakayeroka omogiro. Tobasa gokora gento gete. Ee, ne Na erichiko amachiko. riarenge amachiko arenge. Omogaka Metusela. Eh, emegiro, emegiro neng'ana y'engencho mono ase omogusii. Goika are gotwara emegiro amanye komenya ase ase orogongo oro. Onye emegiro tekobo, mogusii tagotoka nere ng'a nomonto omanyete eki agokora. Bono emegiro agoto egotworokia naki togwenerete koba ase abanto abanene, ase abanto abake. Naki togwenerete koba ase abang'ina, naki togwenerete koba ase abachokoro baito, na ase kera omonto. Omegiro ne richiiko, igo rire erimo ri'amachiiko ay'abagusii, ng'a goika emegiro ebe oo, ekero naende toramenye ase ense buna abanto buna Nyasae atagete. Ee. Ntobwate bono emegiro y'abana, y'abasacha, y'abakungu, emegiro eyio yonsi njarengeo. Eh. Korende rero torigereria anga emegiro y'abasacha. Eh. Chisabari chiao kogenda ase ogochia, oumere nomosubati, Igo rituko riria rigochia koba buya. Korende ase koumera omosacha kabwate ebioge, namobe tobwenerete kogenderera norogendo oro, buna nomogiro oise kogenderera ekero kwaumerire omosacha, ekero kwabokire mabichuni. Amang'ana aiga arenge engaki entang enkoro. Engaki enkoro nonya ekero enyamucha ere yare gokoa egekuba iga, ere gocha iga buna rikwa are kogenda, ere buna gwachakire kogenda iga, enyamucha ere eche ebe ebe ebeke ekworokia egekuba iga, nabo okomanya ng'a esabari eye nengiya. Nki ekero bare gokora bo? Mbegenete ng'a. Ekere enyene okworokia orogendo oro, na ekero okoumera nomokungu okomanya ng'a aa tokogenda, nonya amang'ana aya togochia gokora, tagocha koreta kominana, igo arache abe amororo, naende toirane buya. Igo omosacha ekero koumera omokungu mambia chuni okoenda esabari, iga orogendo orwo norw'engencho. Orwo norw'engencho buna abagusii bare goteba. Na omokungu oika omokwanie buya, baba bwakire, enka yaino mbuya ere, na inche ngochia nkogenda. Naende omotigane buya igo. Lakini ase koumera omosacha kabwate ebioge. Omosacha nigo babwate ebisirani, naende ekero kende omosacha oyo iga arure bwoye, bomane nomokungu oye bwaki bwaki. Naende ekero kende are komana namomura nengiya, abande nabo bare gochia kobia. Ore kogenda esabari bono okobia obogera abwo gose entuka, erinde chinsa chikoera oirane gocha nka. Ogocha kogenda, nabo bare koira nonya ng'a amatuko abere, Ogocha kogenda okonyora omokungu, nere nokogenda gwoka, amaete ng'a bono nere nkogenda bo, natagete kogenda inche korwa baba, rende ng'ina omorugi oye, na omorwaire bokare. Naende kagocha akomanya inki bono nkomoirera, nabo akorora ng'a egento gete ekoa omokungu oye namotebeti korwa nka ng'a obairere egento gete naki batagete. Bono gakogenda inka, gakogenda bono, iga amaete orogendo akogenda oruya, naende nabo arache airane buya. Na aria ase akogenda enka eyio, nabo arache abe welcomed buya, omwana ochire. Bono goika anyare kobekwa ase agoikaransa, goika anyare koreterwa egento akoria. Omong'ina, Eh. igo mwarenge nebisio ekero omosacha abanyorire mambia, aye buna omong'ina gati yabo nabo bamaete egekoro. Inche buna amaete egento abagusii bare bakorerete igo, omong'ina iga abwate enkoro enyororo, naende nigo bare abororo, mbari ba batindi. Iga ekero kware koumera omong'ina mambia okomanya ng'a esabari ningiya ekiagera kwanyorire omonto omwororo. Abagaka bamanyire ng'a bare abatindi, naende ekero babogoretie ebiogo ebi moyo ochake koamereria kogenda esabari eyio, nabo orabase konyora abanto bagoake chibeti inchera, gose orwanigwe, ekiagera abagaka chinkoro chiabo chire chinkong'u. Naki ekogera bakanete ng'a ekero kwanyorire omoga omo omosacha irana, bono esabari eyio yabeire embe. Ekiagera gokonyora omong'ina genda, omong'ina na omwororo, nonya orwanetigwe nka, kagosoka iga are omwororo tabwati mang'ana. Na enyoni eye omogaka ateba. Iga erabete ensemo igaa, na magega ere emwamu. Bono ekero yaereirie omonto egekuba keria ekerabu, agoteba esabari yane bono nengiya nendabu. Nendabu. Lakini egoonchoka ekomoereria omogongo oria omomwamu, ah, esabari eye nemwamu. Naki mwaroka enyoni eyio? Enyamuchera. Enyamuchere. Eh. Bono, igo ng'a nabo abagusii ba ba begenete iga, naende ebinto bare kwegena ebinge nabo biare gokora egasi. Naende ekero tware korema na abaiseke baminto na abana baminto moina aa, twachire korema iga, enyamucha eria egacha ekagwa agwo. Nkamotebia ng'a omogeni ngocha are bono, tokirere, kwasinyirwe bono korema, bono ebinto otagete gototebia buna buna biki bigoteba. Ake tokanyora mame, ogoteba kai ngoetera. Nagotebia, Oyio rende oyio, ochire korwa aria monyamonyo nyamagesa, Otamanyete ngocha are. Ochire korora, tatebete ngocha are, ochire korora mosubati omino omwabo nomorwaire. Nkagenda rende twabwate kende, nkagenda mogondo, nkamotwera egetuma, nkamosambera amache akanywa, naende arenge ne rituma ekonya ense eye yonsi yarenge amanani. Erinde akamanya kogenda rende bosogo. Ee. Naende riria asaberete baba, akagwena. Bono enyamucha ere nero ekero bono nachete komotebia ng'a kware buna okona konyamereria, omogeni tacheti bono ng'a, ngatebia na baba ng'a enyamucha ere yacha ekero tware korema, Elisabeti ontebia ng'a tokirire bono okorema gwagosinyire bono. Nomong'ina omosacha onyuomete gosoa mwa yaani gokwana ng'ina gose ng'ina biara nokoboko. Ee, inki orakwanere nyoko biara nokoboko? Okoete omoiseke oye okorugera ore omorugi oo. Igo namasikani obwate ase omoiseke omoiseke oye obwate, igo nkwamosika bono. Gete nabo komo komo baba bwakire. Baba bwakire. Bwakire. Eh. Eh, tata Tari omokwani. Yaya, bono ere amatuko aya, abande gokonyora ang'ina biara. Mpaka bakonyunyuntana iga. Bakobwata okoboko naende achake komonyunta. Ayio namasikani amabe naende amabe totally. Nonya bono nonya tore abakristo. Ayande naro togwenerete gotwara mpaka egeneration ya bono. Abanto basike abang'ina biara, abaise biara, babakwanie buna abanto b'amasikani. Nonya ekero Karatiga, ng'o tobwenerete gokwania your father in law gose your mother in law bieka? Gose bonsi babe tobwenerete kobakwana koboko? Mono, mono ng'ina biara nere basigete mono. Lakini ise nabo akomokwania. Ise nabo aramokwanie, lakini ng'ina biara abamosigete, bono tima ase eng'encho babwe babwekaine na omwana oria airete. Igo ng'a egento kioka ba ba bare korwania abwo tai kende, na amasikani, ing'a Tokwani baba omino, yaani mama omino namasika na okoboko. Eki namasikani tu naro bare korenda ng'a nari bono okorora rende ng'a omwana one anywomerete nonya naye ekero omwana agocha okonyora bwoboete. Nabo okomokwania igo na maisugusu tata mbuya ore bare komokwania na maisugusu, omwana omonene ochire abare basikire buna chipresident eh bono. Naende bono, naende bono omong'ina oyio oo omoika ochire gose ngochia ase otatageti. Ogende ochie gosoa nyomba, ochie gosoa egetanda keria kiaye abakorara. Eyio nemuma embe kwaturutumba omwana oo. Abatari kware goteba ng'a twakane oche orue ase abwo. Lakini togende nyomba, ochie gosoa egetanda keria omwana oo akorara nomwanchi oye, ochake gwe ochake bono koruta amagoro egetanda ekio. Eyio nemuma. Bono igo gwakana mwana oyo tari gochia. Ah, okay, echi ne chimuma. Igo bono emegiro eye y'abasacha nchiarenge oo naende goika amang'ana are kobwatwa. Oye obe toikeranie emegiro eye, ebinto mbire biagocha gokobwatia. Ebinto goika biare gokobwatia ekero nonya naye nomaete ng'a kwamochire. Aha. Eh. Nabo kwa eko nigo gwakora ebinto kusudi. Eh. Na no- Ase engaki eye enkoro rende. Aha. Eh. Na nomong'ina omosacha onyuomete, Gosoa mwang'ina na goetera egesieri kia ekiarebe abanto goetera egesieri kia boronge, iga abanto goetera egese egesieri kia gesaku. Ninki ogosoera egesieri kia mama omino agosoera? Gote gosoera egesieri kia gesaku kia bweri. Noo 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 bagokoi ba buna gwacha egesieri keria barorire embura ngocha ere. Noo gose nkoragera ore. Nabo bakoigora egesieri keria emasa noo ere oragerere aria ang'e egesieri aria. Nabo ogosoa korwa aria oikaranse oragere. Ogosoa nao kwa mama bono nario omong'ina agocha bono achire abwate mama tata mbuya abanto bare nka ee naki abanto mbuya gwatiga abana mbuya bare mbuya agere mbuya are nabakwani ee. Igo nomogiro orenge. Omogiro sana omonene. Tobwenereti goetera gesieri eke kia boronge. Togoetera gesieri kia boronge. Mbare goeta gesieri kia boronge, ekiara omwana oyio noigwa amasikani. Iga agoetera keria kia moino. Eki nekegusii keria egekwe. Ee, nakio ekio. Ee, bono agoetera keria kia moino, naende omwana oyo igo bono nabwo amasikani, kagocha bwogo igo, igo nabo akamenyete na omwana oo na amasikani. Lakini onye onye okare tamenyeti na masikani, tare koegwa masikani. Igo omwana oyo iga iga akamenyete buya, naye nakoete chiombe, igo omanyete ng'a omwana ogerete akandusia obotaka noyo. Bono goka akwariganiwe buya etera aria, nonya na endagera ako akwariganiwe buya, ekiagera obarusirie obotaka, onye na amabere motababwa motabwate, obaire eng'ombe nkoriera more amabere, bono iga agosikwa, na amasikani are koegwa tu, amasikani aye, eh. Igo nenchera eyemo omogusia ebangete. Eh, ebangete amasikani aye. Ase okorenda amasikani. Tari bono omwana agocha aetera asoe nyomba. Eh? Bono egekristo. Amasikani baenete number one. Eh, kogoeta iga nonya omogaka omonene bagoteba abanto aba niba bare gotenena. Abanto aba batenene ng'a omogaka ngoeta are. Eh, buna abalimu, na omwalimu iga agoeta Igo gotenena. Igo are gotenena. Omwalimu agoeta mwatenena. Eh, Ase omoibori agocha bagocha esukuru iga abana mwesaranse mwatenena. Mwatenena. Igo namasikani bare koa omoibori. Naye goika onyare koigwa amasikani, naye naye nonye gogosikwa, naye otware amasikani ase. Naye amasikani noyabwate nomwana oyo oyo oirete oye. Na nabanto bande bonsi. Ngoteba bare buna nomogiro omosacha onyuomete gosoa irongo gose gosoa kiaye mokaye karo. Mo omosacha onyuomete tasoa irongo, Tasoa kiaye. tasoa kiaye mokaye karo. Eki bare gokwanera igo, endagera yare kogeswa. yabekwa irongo Gose kiago. gose kiago. Bono omong'ina nere okogenda irongo arente endagera, arente arosie omogaka ere aragere. Mogondo aro nkorema are, lakini endagera koyagachirwe, bono tori gochia aria ekiagera tori mokungu ore, na omokungu okogenda irongo arente endagera eywo. Agende kiage atae ebituma nere omanyete akonya kobibeka gochia ensemo abana mbache baigote gose. Naki ako nere omanyete buna akonya kobirusia. Bono aye omosacha ekero agochia korigia otamanya ko kobirusia. Igo batebete ng'a abasacha barabwo tiga bareme, basache barente, lakini batigere abakungu. Igo bono ng'a irongo na kiage na abakungu bagocontrol, bare gocontrol. Naki gekoera ba bakanetwe obo. Na abasacha bakogenda bachia kobwata chindagera chi'abakungu ase babegete, bachia koonia, egere achie konywera amarwa, emechie yabo iga eturutumbire. Ekiagera tokonyora bono. Bono oroche ekero akoura omokungu endagera, agende koonia anywere amarwa. Enchara egochaka rende ng'ai akogenda korusia endagera bono. Omokungu achake kona komanya gosoba ng'a nendagera akorigia nomosacha oonirie eye. Igo omosacha oyo nomo omonto omoronge, oyio ere nagwenerete kogambigwa ekiina, ambigwe okaegwe. Aye boganyorwa. Oroche, Ehe. otarakora abwo, irongo nobori bware kogachwa, na kiage na ebituma biare kogachwa. Bono kagochia irongo igo nkoiba agochia. Obori, bware kobekwa ebi emenyoncho, bwabekwa nonya nkiage emau gose bwaka bwageserwa kiage, kagochia oo nkoiba agochia. Tetakeiri. Tetakeiri agende ase endagera osachire orentire, naende inki agochia korigia ase omokungu akungeterete? Eh. Osachire orentire, tachi gokunga ase omokungu Inki akungeterete. naende agochia gokungera ebinto bia omokungu? Aha. Omokungu bono nere ogokunga ebinto ebio, arore ng'a biabatoboiri baragera naende bachie konya korenta ebinde. Eh. Ng'a nomogiro omosacha otamereti chinderu, goturera egesieri kia boronge. Onye onyorire goika nyomba. Inee ase gokora bo, oyio nomosacha oyio oria oria ase gotura egesieri kiao, abwenerete goturera egesieri kiao korwa eri, onye onyorire goika nyomba. Eh. Eh, inee arase koba riochi risiasi ase rikomo. Ne risiasi rirabe, Ehe. ekiagera ekero atabwati chinderu, Ehe. bono oyio akobarwa omokungu. Igo bono, inche tindateba onde, lakini inde Iga akobarwa omokungu. tindateba onde bwensi. Eh, Igo chinderu ne chiamana. Echimbe chinderu ne chiabasacha. Eh. Bono akobarwa omokungu, ekero abarirwe omokungu bono, nabo araime omo- omo- omokungu oria akwe. Okay. Igo. Iga ise konyorwa gocha nyomba, Iga anyore ako- omokungu osiekire egesieri. Tabasa ko- koge- ko- goturera aria ase asieka, aigorerwe korwa moino aetere oro. Naende kwansa tari gokwana rieta ria mokungu oyio. Aa. Rende omokungu okoigwa emoyo noyo omogaka oye omanya koigora egesieri ekio. Ekiagera ng'aki agoturera korwa gesieri, naende tabwati nderu, na abakungu mbari ko- konyo- konyorwa. Naende abanto abange tibari bwati abange abange mbari bo, abagusi abange ne chinderu babwate. Ee, ne chinderu babwate. Aye inse gotoka no. Nonya nomokungu omerete chinderu. Ekero mbato bakonyora babwate oo chinderu iga agoeta abakungu. Ekero akomera chinderu, amochanie achisimore, agoita omosacha. Gose achie achie achisimore iga abwate achisimore buna riria amogechi. Amogesirie agurusie enderu eria iga. Agoita omosacha. Igo omosacha oyio okure. Abakungu mbatakeiri komera nderu. Igo bono igo bono bare korenda ng'a omokungu oyio mobwate buya tabase gocha gosimora chinderu abase goita omosacha. Okay. Bamwancha na babasa koreta omokungu asare. Asare. Omogete omokungu abwate akabo akaoka ng'a naiga. Lakini aye nomoremereri sana. Igo omokungu oto he amang'ana aya namakong'u. Igo omokungu bwachindire komoroche iga mosike. Hatari. Oyo nomo naende oyio nomotindi omo- Naende oise komonyuoma igo goika obwerende sana. Naende omokungu oyio obwate chinderu, nomotindi are sana, ekiagera nabo anga omosacha. Oroche amerete chinderu ase oyio nomosacha. Oroche arase atagotwara omobere nokwana. Goitwande abasacha bagochia kominyoka gocha banyora omokungu omokungu iga are igoro omosacha obekire inse. Omokungu ocha goitwa ne chinyimbo. Twagete na omosacha ore goita omokungu, iga na omokungu ogoita omosacha. Naende ngoteba bare buna nomogiro omosacha gotwa gokora amaiga korwa riko ekero bomanire gose ekero bakwomana nomorugi oye. Natwe gokora amaiga. Oyio nomogiro, ekiagera amaiga aria naro omokungu akorugera. Oyo atugokoire. Igo iga amotebia agende tairana mochie oyio. Igo iga amoseria pi. Omokungu arore otugokeirwe nabo okoraigwa ng'o ng'a iga ang'anywe buna egari, obekerwe mpaka amaiga. Basi bono oyio taikoirana gochia oo. Yaya amaiga naye akoruga bono onye oyo atogokora, bono iga iga amoseria pi. Ekero agotugokora ama amaiga igo totaeti komorora bwoye. Igo omoseria. Naende bono omonto onde natoka, aye baba, Aria nomonto gete ogambete amang'ana y'ekagera okaegwa okaegwa amaiga okaira. Aye ira naye bachaka komoega ira naye tu. Amarange bagoteba abasacha abakungu bairane ekero omosacha oyo ataiyo. Bana komoega lakini okoirana atari koba. Yaya igo igachi koreta Amwangete omwangire bono. Buna riria riamwakerete okwaeri naende tari achachi. Omosacha agwenerete koreta amaiga abeke omotoka, Gose anyarusie nyomba anyetugute. Igo tamotageti. Tatageti mong'ina oyio. Aye, igo tamotageti. Igo tiga omong'ina oyio agende, gose omoiseke oyio onye okorerwa igo, tiga arwe agende. Igo tatakeire. Mbororoki oroche, mbororoki oroche atwara, mpaka akorusia amaiga riko ase akare korugera. Naro akoruga, naro enyongo amaiga naro akoruga. Tobwenereti. Monche omorigereria togende gokwana igoro y'emegiro y'abasacha. Igo omosacha nogechigwe buna oragechigwe, gati y'emegiro eria togokwana tobase togokora amaiga korwa riko, buna bono koumana na mokao, koumana na omokungu oo togokora amaiga. Igo nenchera ende y'ogosaria mokao na tabwenereti koba nyomba, tabwenereti koba ororo ase enchera ende yonsi. Omogaka bono ngende gocha asore omogaka, Ng'a ase omosango onde bwensi ore, mosacha tabwenereti gokwana maisaransa. Iga abwenerete gokwana gateneine, kabegete enyimbo yaye inse. Omosacha. Abanto abanto bagokwana chinyimbo babwate koboko na abasigisi. Abanto aba bande abande aba kwende tribe chinde. Lakini omogusii iga are gotenena okwana ng'a nonye mwagamba eke na eke iga, nindoche ng'a omosaiti natakere kobaa Atokonye ing'ana gete ring'ana gete ndiragambwa, ekero onye totagete gokora ekiina eke iga naende gecha koirana kabere. Ase igo ninde are goteba ng'a inche nabo ndoche, erinde omogaka onde nere nere otenene oteba ng'a buna nyarebe ateba, nabo nainche namosapoti. Igo nekero batagete ko korosia amang'ana are ase enka eyio, obokong'u bore ase enka eyio, ekero bwaye naende bocha gotuboka kabere. Ba bagwanchana ng'a nere buya, omogaka oyio achie gocha. Kiamanya koba bono, tiga ekero aratoke atebiwe ng'a ituko ki aranyore ribaga, erinde amanye ato tomanye goteba tomanye kobatebia. Eh. Igo tabasa gokwana gaisaransete mogaka onde Ah, bwensi. ta- tari buya naki agoikaransa. Ota abagaka baria abanene mbaka- mbagaikaranse buna bono bogonko, ekero bare kogamba ebina, nabo are goikaransa ekero goteba buna omo- buna buna echief. Natebire momuragete Enyimbo ngocha korwa ande mambia egochia kogenda gosokia chiombe chiria, erinde moche morue chiombe echi mogokana, iga abanto okogenda bare gosamburia enka eria. Bagochia korora enyimbo neye omogambi, eng'ombe na eng'ombe eyemo yamanya korwa yagenda. Iga amang'ana ayio akora ki? Aera. Iga abagaka bande baria abanene nigo bare gokwana maikaranso. Lakini abasae abake aba, tagokwana maikaranso ase abagaka, tari goika ateme. Amasikani bare koorokia. Eh, bare koorokia. Negento kende, egento gekogera abasacha bagotenena, omosacha omanyete tari rahisi gotenena yaani konacha kina bwango iga. Ekero ekina kiagambirwe kiagambirwe bono yaikeire ng'a nkonachwa kere, buna omogambi omosacha omogambi, iga agotenena ekiagera nkonacha are ekina bono. Abagambi abange nonye mbabo Daudi okonyora baare gotenena ekero bagokwana bateneine banache ekiina. Igo iga agotenena abeke enyimbo nse akwane naende agokwana neriogi riororo goteba obomaene onache ekiina oteneine. Lakini aise gotenena obwate enyimbo koboko nabo arachie konacha anyore omonto okomoengereria amoake enyimbo eye. Naki ekero omogiro orenge ng'a omosacha kagotenena konacha ekina abeke enyimbo onsi. Naende atenene onye tarwareti. Lakini onye ore buya na obogambi bware goteba ng'a goika otenene otebie abanto baria baikaransete. Bono moraikaransa mwensi mochake konacha ekina na orori bono omogambi. Igo ng'a abagambi abaya abakobeka chinyimbo nse. Ee bono. Naende gakonacha ekina, nigo atakire gokwana nomoyo bw'obwanchani. Ee bono. Bwatera bono nkoirana ntore ase entunda ya kabere togenderere gosanga nainwe igoro y'emegiro y'abasacha. Omonche omorigereria enyora nigo togenderete gokwana iga nomong'ina Isabela naboigo bono nomogaka Metusela abwo bare korwa ase enka eyemo ime chinsemo ya Nyamache Abwo togosanga nabarobwo igoro y'emegiro y'abasacha. Nyora omorobori ase embeo, na omorobori omanyekanete buna chingekero chi'omogusi. Ase eke ekere bosio, nkorena tore bono ase entunde ya kabere. Genderera gotobwatia goetera ensemo y'emtendao, ensemo ya Facebook, Ndizi TV News, naboigo ensemo eria ya YouTube nabo ogotonyora buna Ndizi TV News. Tosuka. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Osmo Traders Limited neduka ye hardware eyio ere ime y'omochie o Kisii ekoonia ebinto ao ao bi'obwagachi ase amagoro inse mono. Nigo bobwate chikompiuta chikoburukania chirangi na goikera chiria oraganie. Boigo mbabwate sanitary wares echio chire chibakuri chie chichoo, chisink na ebinde ebinge. Mbabwate ebinto bi'ogotumeka gokora plumbing gose kobeka emefereji y'amache buna chipipe naboigo ne chitap. Mbabwate chichipboards buna chiria chia gypsum naboigo MDF. Boigo mbabwate chitiles chiria chikwarwa nse ase enyomba na chiria chia granite marbles. Batarire ase eduka yabo eyio ere ase enyomba ya Old Sansora Building ang'e negeteseni ekenene gie chigari ime y'omochie o Kisii, gose obakire esimi ase enamba enoti isano na ibere eyemo kianda inye isano enoti inye inye isano nemo. Osmo Traders Limited, Customer Satisfaction Guaranteed. Ekampani ya Davis and Shirtliff nigo yakorenteire chimashini ao ao chi'ekerero echiogotumeka ase emeremo yao. Ase obokoreri bwabo nigo bakoonia chipump chiria chiogotumeka engine naboigo echigotumeka estima. Nkoonia bare chiria chiogotumeka ase ogosiarera ebimeria amache mogondo chia sprinkler naboigo drip irrigation. Boigo mbabwate chipump chi'ogoaka amache korwa egesima, mbabwate chimashini chi'okonacha obonyansi, chigenereta chi'ebirengo ao ao, chisolar panels chi'ogocharge chibetiri na kogacha omorero, naboigo chiria chi'okobwatia amache. Mbabwate amariogo y'ogosibia amache y'okonywa, ebiabuso, na ebinto binde ebinge bigotumeka ase ogosibia eswimming pool. Nigo bakobeka chipump chi'ogoaka amache echio chigotumeka esitima gose esola korwa ase chiborehole gose ebisima goika ase etanki yao. Boigo ne chitaya gose ebirobo bi'ogotumia esola. Ekero kwagorire korwa ase bare, nigo bagokobogoria omosigo goika ase enka yao. Nigo bagotoka ime y'omochie o Kisii ase ebaara ya Hospital Road ang'e nebenki ya Credit ase roundabout ere ang'e na KTRH. Bakera esimi ase enamba enoti isano na ibere enoti isano na isato isano na emo ibere isato isano na emo inye isano gose enoti ibere enoti isano na emo kianda isano na emo isano na isato eyemo isano na ibere mara kabere. Gose enoti ibere, enoti isano nemo, kianda isano nemo, isano na isato eyemo, isano na ibere ibere, gose enoti ibere, enoti isano nemo, kianda isano nemo, isano na isato isato ibere inye. Davison Shirtliff, angoyia obokoria emeremo bwao ase ogotumeka chimashini chi'ekerero. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Monche omorigereria bono naende twairanire ase entunde ya kabere ase omorwabori omonyekete buna chingekero chi'omogusii. Buna botambe iga noo togenderete gokwana igoro y'emegiro y'abasacha. Omwaka Metsera, ng'a ase omosango ore abagaka na abang'ina babwenerete koba ase omosango amo nomogiro. Abasacha na abang'ina goikaransa amo. Ekero abang'ina barwanete gose baumanete ase bare koora obori, ngocha bare abagaaka bateba ekero abagaaka bakogamba, abang'ina mbari koba oo. Ekero abagaaka bakogamba ekina, barangeria omosubati nyarebe tiga ache aa. Omosubati oyo oyio bakorangeria noria omogambi naende omokoro, omanyete buna abwenerete kobeka ebinto ebi ase okonyara koreta omorembe ase abanto abwo. Igo tware gokoboria ng'a ate indache agoteba ng'a ndakoake rigena erio are kogorera are koruseria obori, inki akora naende nere obwate omoboso? Tare gokwana ng'a ore tomanye komanya ng'a naki are. Bono agokwana eriogi na obotindi, igo ntwamanya ng'a nere. Abanto ah, mbuya mono, genda bono. Igo abasacha na abang'ina na abakungu gosansa barenge amo konacha ekina. Bare bare korangerigwa ng'a inchuo mosome. Igo rende nomogiro ekero abakungu na abasacha baisana. Nomogiro. Ee, egekoro, abasacha abakungu mbare goikaransa ase abasacha bakonacha ekina. Ekiagera abasacha nkoro bagotakuna amang'ana. Nonye ring'ana riachire, mbari koninacha bwango ng'a nyare bore omogoso. Igo bakoyatakuna. Bayaetanania, baborania, Naki eke kere, naki eke kere. Bono naki gekoera bare kogenda bana ba bagamba boka. Abasacha abwo ekero bagocha konacha, bagocha gote bagocha korangeria abakungu ng'a naki banacha. Na egento kende batari gotaka abang'ina babe ero, abang'ina bare bwango, buna ering'ana riakwanwa naende bagocha korimokia bariire abana abasacha batarariorokia. Igo bono goika ba abang'ina bakobera nonye bamanyete bare kobera kando, abasacha baratakuna ring'ana eri kabisa baritakune bakonyora obomaene, bache korisoma rioka ekero barinyorire. Bono abang'ina babe ero, gochia bagoteba ng'a twateba iga. Twateba abasacha mbararinacha. Eki naki gekoera bare goteba ng'a abasacha babere kando baranache amang'ana, bamanye gotebia abakungu. Nonya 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 punishment batebete, igo igo bare goteba ng'a ni rituko gete nari tocha konacha lakini omosubati buna twarora, gocha koserigwa are gochia sobo achie koreta embori. Abasacha bakoku Bono abana batagete abakungu bamanye bwango, bateba tiga tocha gocha ensabari ende, tocha komosomera bono ng'a kogenda ore seino. Gochia koreta embori. Igo bakenachire, Igo nkora bakenachire. nkora nkoratakuna bare. Nkoratakuna bare bateba ng'a babori naende tureti chinde, ng'a eki nakere iga naki tokogamba. Aye aye Otieno, aye tomaete ekiina eke gekoba iga, egeonete koba iga, kai twagambete ekiina kende aria monyerere obogonko, tokagamba kiina kiarenge iga tokanacha iga. Bono mochie konacha renge, mokungu oyo tiga agende achie koreta, naende ase ogokora kabere agende arete eng'ombe. Naki ekoera, Abasacha na abakungu batare kobekwa amo. Ee bono abakungu abare bwango ase ogosokia amang'ana, naende nase okonacha bwango. Lakini abasacha egento nabo bagokena nabo bagokegamba nonye kabere gatato, mpaka bamanya konya kobakonacha ekiina eke monto taiyo ogocha goteba ng'a abasacha mbobe banachete. Ekiagera baragesaisire bagesaisire giachire naende kiairanire. Lakini abakungu babe ero barabwo nogokenacha mapema naende bagesokie. Naki batare gwancherwa Omonto babe gete ero. tagwancheti, nere ogera kwanachirwe ekiina eke. Nabo nkorora omosacha oria tanyancheti boyo, bono tamokani naki bono akonyanga. Igo amang'ana ane kobucha amange atari namaana. Naki ekero mware kwabeka ensemo, Eh, bamata goteba. ng'a nomogire omosacha onyuomete kogenda isiko y'enyuomo. Ee, ee, ne- nomogiro ekero amasangi narengeo. Ee, inki omosacha oyo akabwata omokungu akogenda isiko naende? Nonya nengaki are gosoa nyomba, nigo abagaaka bare goikaransa ng'a momura gete oru- oruro, bono omonto ki okoenda omochie oria? Eh, Monto ki gote gote omonto ogwenerete koenda onyarebe? Ochikwa bono omokungu ate ng'a na gotwaraga ng'a mo- omogaka gete nere okogenda enyomba eyio achie gokinia egesaku eki, achie koroba egesaku eki. Okoroba nkwarenge ase abagusii, eh. Igo bono omosacha iga abwenerete gosika enka yaye na enyuomo yaye. Ee, kwansa ase are gosika enyuomo yaye na enka yaye, asike omokungu oyo oye, nere esike. Ee bono. Mong'ina, namasikani arenge, abakungu ekero mware gosikwa. Ee bono, egento abagu- aba- abagusii babwate, onye omosacha oyo o- onyuomire naende tanya tarenta mo- mo- mopango wa kando, oyo orore ero. Ekero agocha korwara, yaani ekero omosubati oye oyo agocha korwara, omosubati oria abwate obobisi, ache komoa nonya na esoda akomoita amache. Akomoita ase eng'encho y'amasangi. Ase ama- ase eng'encho y'amasangi. Igo naki bare gotebera ng'a, tobasa konyuoma, naende omanye konyora ng'a ase mokamomura omino, naende no ande ogende oo. Bono oyo gakorwara nere okominyoka number one amoe esoda, amoe erongori, igo omobutoire omogongo. Bono ase eng'encho y'amasangi, tibare goteba ng'a onye kwanyuomire, orende enyuomo yao. Orende enyuomo yao. Ee bono, tobasa gochia gose koburukania ekiagera bare gotwara meka mipango ya kando, otamanyeti, bono amasangi naro are gocha ko naro are gocha aorokie, aorokie ng'a na amasangi amoitete, okonyora naende nabwate omosubati oyo mono. Nere ochete aa, nere omoete chintetere, nere omoete erongori, nere omoete esoda, nere oita. Mono amasangi aya iga are goita abasubati. Na ekero omosubati arure aa nere atigire omogaka oye, achire gose mwa ase momura omwabo. Omomura oyo omwabo achiche, ache koa omosacha oye endagera karwarete, ebinto bi'amache tari obokima, buna chisoda echi. Omomura oyo obwate mokaye achiche ache komoa ache koa omosacha oye endagera akomoita nere. Igo nebinto bi'amache tari binto. Ebinto bi'amache biare kobaita, tari obokima. Igo mo- Chintetere. Karatiga, iga amasangi omonto are oyonde obokima mbokomoita, goika Obokima moete. mbokomoita, onye egento keria amoere nkeri eki'amache. Igo aba igo ba amasangi are kobaita, erongori, esoda, echae, ne chintetere amoe, amoe na amache anywere. Orochi rende. Aramoe chintetere tamoe amache rende anywere. Aye atakune bosa nchikomoita, lakini rende nchisoe, goika arente amache anywe. Igo ng'a amasangi iga are goita abanto ase eng'e ebinto bi'amache. Mpaka bono nebinto bi'amache bire. Ebinto bi'amache nabi bikobaita. Naende onye omosacha oyio osoete aria, bono tagoita mokaye. Otatiga oria ase asoete achiche aye mokaye endagera nere okomoita. Na omokungu oyo oye agenda ase momura oria omwabo, momura oria omwabo acha korora momura omwabo amoe nonya na esoda, omoitire, ekiagera nabwate mokaye. Nabo amasangi akoenda Naende igo. bono omokungu oyo iga nabwenerete koba very careful, nonya nase omong'ina oyio oyo omosubati oyo akare kogonkia, tachioka. Tatamboka amanyinga aria. Tari gotamboka amanyinga aria. Iga agoita omosubati oria. Igo namanyinga tatamboka. Ebinto bi'amaache. Araika orende aike ase nigo amorore gochia iga aria shida teiyo. Onye taratamboka amanyinga aria ase tirimboka iga, takomoita. Lakini abande bare gocha gusuti, na bagoika akorora amanyinga otamboka gochia aria. Otamboke gusuti ende aite omokungu Basi oyio, omobutore omogongo. eko nere ogerete omosacha oyo atari ko atari koba omosacha boronge igaa. Nere okomoira gochia abwo. Nabo are goita igo. Bare goitwa. Eh. Iga amasikani nabwenerete koba ase enyuomo sana Ee, bono. sana. Iga enyuomo ebwe Ekenyoro getangaswe ng'a monto onde oratige mokwa kwaye achake na kominyoka ebinyoro goeta, omosubati omomura oyio ase ase komanyekana, abasacha mbakomotiga. Nere osaririe osaririe ekenyoro eke. Naende bono kamoitire, egetondo keria ki- a- onye gose omosacha oye omokungu achiete isiko bono omosacha oye okure amasangi. Bono tagotindekwa goika amanyansi achiche, abekerwe egesanyi ki'omo ki'ogetondo keria. Ase okoboka. Ee, anywere ororo, nario ataite abana baye. Ogotiga okogenda nse ng'a namasangi ama nere oitete omosacha ase eng'encho y'amasangi, abana baye bonsi bakobwatia omogaka oria, gose omomu omong'ina oria. Omong'ina oria. Ee, igo goika anywere na kebaki. Buna acha buna riria kare bare bare kobekwa aria, ekero agocha gotindekwa mambia, goika abamborigwe, barente amanyansi ayio, babeke anywere rirongo, anywere abwo egesanyi ekio. Ase egetondo Egetondo amere. Bamanye ng'a bono amang'ana onsi abeire. Goika basonsore. Ee bono. Onye takonywa, buna oria agenda nse, efamiri yaye ekomobwatia yonsi. Eki nakio ekegusii Tokomanya naki kiabeire. abas- abakristo barare baraire eng'ana eyio, lakini inki oroche bono, oroche ekero ogo ekero omo egetondo egechi koegwa kobekwa rirongo kobekwa okoboko, oyo anywere korwa okoboko kwaye, toroche ng'a namang'ana amang'ana ogosonsorana kore okonene. Okonene sana. Eh, eh. Naende bono eki nakio kiagerete abasacha ba kare mbare konya gosoa konya korigia abasubati b'abande iga obio obio, mboboete ekiagera amakweri narengeo. Aba rero bono, rero bono mbamaeti mang'ana ayio. Chibesa bagotisia bono abakungu. Bono mbamaeti mang'ana ayio. Chibesa bagokora ki? Bagotisia abakungu. Na abasubati batagete chibesa. Abasubati batagete chibesa. Naende okora ng'a bachire bagunduire eng'encho gete. Lakini kare igo barendete otatiga omogaka karanywomere abakungu baria bayanywomete barabwo mbari goitoma sana. Baria bamanyekanete ng'a oyo mokanyarebe, oyo na omong'ina o kabere, oyo na oyo o gatato, barabwo mbuya bare. Lakini bono obobisi boria nabwo borobwo Nyasaye are gocha oorokia ekemira ekio kiabo kiabaorokia tenene, ee bono. Aba nakorigia chinchera chi'ogwekengera, na batange amasangi aye tabase kobaita, na nabo bagokora ng'a bakorire. Naende ekero kende batumiete amariogo amao, bakure. Bakure. Nomogiro omosacha onyuomete komosusura gose komoita mokaye, ekero ba gose igo baumana, mokaye aende atarere omwana oria ase gose nirongo, naende omosacha agenderere komoita. Nomogiro. Oyo nomogiro, ekiagera ekegusii kiarenge ng'a omokungu ko kwamoitire, ororire kwamobuire, otagete komokora, iga akominyoka abwate omwana. Baasia tang'anya tari omwana, aa nagocha kogokora lakini omwana ogokonyire. Naye nkoraigwe na tari omwa nkoraigwe ndabaka bakomana, omokana ase onye tari omwana oyio. Nganga aye nagoita. Nganga aye nagoita. Inki? Inki? Bono eki nkeri ng'a omwana nigo arenge egetame obotamero bwa omokungu. Ekiagera ta ogochia goaka nabo araake anyore oakire omwana. Naende na omokungu are goaka. Baraminyoka ase enyomba, tokominyokia bono gochia enyomba ya ya yaani enyomba ya mama omino aye omosacha. Takogenda gochia komorusia nyomba. Ekero omong'ina ate asoka ate onong'a, tiga amang'ana ayio. Tata one tiga. Tiga tata. Onye tari omong'ina anga nagoita. Anga mochia. Abarero gagwaka omong'ina gochia aria oturunkani, omominyoki gochia mpaka irongo. Buna naroche omogaka onde akoa omong'ina oyo orinire gochia irongo atama akabwata okogoro akang'usa iga agatindera nse ng'a mo, akabwata okogoro akong'usa karinire na engasi inse. Mpaka akabuneka omogongo. Aa ng'ina oakire iga oakire goturunkania naende ekeremo kiarenge agaturunkania gochia aria. Lakini abasacha ba kare baria abakoro, onye omokungu ominyokire obwatire omwana basia buna esegi yaye. Bagasikire abakungu. Igo. Esegi yaerire igo. Yaerire igo. Obotamero bwabo mbwarenge oo. Onye ng'ina oteba ng'a tiga, igo esegi yaerire. Nabo babwate amasikani are igo. Mbatigete abang'ina ba, ogosika mama omino ng'a kaokanie, onong'a, nki eki ogokora? Ah, moche tiga moche onye tari baba ng'a anga anga na naokora. Eh. Igo bono omwana negetama Bono nakomanya negetamero ng'a ki'omokungu ndoche kiabeire. ba ndoche ba baba ndoche omogaka omogaka one nabo akomoigwera bono agosika agosika nonya nonya nyoko sana. Ekero na obotamero bwaye. Eh, nonya kende egento eke karage toraragera isiko aa. Eh, gekogera namate nere obotamero bwaye. Amasikani bono akanyora gwakorwa ase omwana mpaka ase eng'ina amasikani naro. Amasikani naro, Ehe. nabo Nabo ekero na omongina ono ekero omosacha bwomanire na omogaka oye, omosacha acha goita omokungu oyo omokungu yabwate chimbere chiaye, ng'a omosacha tabwenerete koenderera komoita. Ee, nonye nekero abwatire iga, lakini omokungu gose omong'ina? Omoka omokungu. Omokungu oria oye. Eh. Eh, igo naate ng'a gaki nagosororire chimbere gaki, noo kwagongete. Aha. Igo nabo aka- akamotebia, Ah, ah. nyabere. Ah. Igo namabere amosabe. Aha. Eh. Igo mo- Tore tore chimbere nachio abanto Nachiagongete. Eh. Ekero achibwatire Chitakere igo, gosikwa bono. Ah. igo bono Ene akomotebia emume ng'a enene mono. Nyabere. Emume enene kabisa ng'a nonya nabo tatiga aba aba Abamura mbatagete gosomigwa goetera amang'ana amagokora, bamanye ng'a ndoche eke nemuma, ndoche eke nekebe, ndoche. Bono abanto mbamanyeti amang'ana aya, iga abanto bamanyete buna ching'iti y'orosana. Naki ekero naroche America aria, omokungu omosacha agoita omokungu oye, omokungu ogoaka esimi gochia polisi ng'a there is a problem here. Naki ogokwana korwa house namba gete, street namba gete, na abasikari chidakika isano abasikari baikire aria. Naki naki totebie omosacha. Abakungu baganchandera, Naki omokungu, omosacha, omokungu omosacha oteba ng'a, Do you have anything here in this room? Can you pack them off, off and go, you go? Naende omokungu make sure that he doesn't return back. Bono seito igaa, intwe toteberete kona gotebera abakungu, naende nere ogokorugera, kwamoita, naende kwamoboria ng'a ekinyo karosirie aa. Naki akorosie, naende igo mokorete buna omosacha akoboria buna. What relation do you have with your wife? Omokungu onchandire onchandire omotebie egesongo rende aba nabasikari. Omokungu omonyagote naki omosacha onchandire akong'ita boira boira. Omosacha abapolisi bamanye komotebia nabo bakonachera ekina aria. Do you have anything in this room? Nothing. Gwateba genda. Pack them off. Eh, no nomogiro omosacha gotwara omokungu eh, ore mwana oye gose osinyete mwana oye. Igo naki bono? Aye namaene. Naki orase orarete buna bono momura oanyuoma omoiseke, Eh, na naende onyore omoiseke omwabo iga are omuya ochire kobakwania, omokore koba omokungu oo oo. Igo na amang'a amagoso sana. Oyio nomogiro omobe kabisa, abanto base koigwa ng'a moiseke aretete ng'ai are, gose mo mokamomura mokamomura oye gose moiseke omwabo. Eh! Nere aretete iga, abanto mbari koimokera igoro. Nonya nkorwa aria mbari koimokera gocha, nonya gwatagete mo momura anyuome anyuome, tikware go kware gokana tanyuoma, anyuome naye gogocha gotiringa eka yao. Igo omosacha oyio nabwanete kero kende korambigwa ekina, nonya na okoirwa ekotini ai ai abagambi bache ng'a igwa igwa igwa, abwatwe airwe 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 nonya na arasibwe ng'a osaririe eki osaririe eke ekegusii. Eh, naki baba. Igo kwaboria ng'a ng'a mbuya. Nomogiro omosacha gotwara omokungu ore mwana oye. Ee, egebagusie ba egento bakwanerete igo, omwana one oyo oiborete, gose omomura oyo onywamire mokamomura, igo noyo okobara, naende omanye komotwara, igo okwamoturutumba. Mwana oyo onye nomoiseke oo gwa gwaturutumba iga, tari gochia komenya amatuko, iga agokwa. Takomenya na gesaku kiaye nkeri gochia koba. Ase enchera ende ng'a omwana one oyo oiborete boria amanyinga ao, naende titageti ochie komoturutumba. Igo bono abagusia baratebete ng'a kwaturutumbire omwana, kwamo bono kwa kwa gwasaririe egesaku kiaye. Onye na omoiseke akogenda nonye mbwoye, gose ta nabo arabe tanyore omosacha, gose okonyora agochia akwe. Eh, erio akure, basi egesaku kiaye nkeri koba. Na mokamomura, nabo omoiseke oyio nabo akogenda, onye onyuomire omosacha oyio, omosacha akwe amotige. Na mokamomura oyio oye, nabo omo omomura oyo oyo arakwe amotige. Igo ng'a omogaka tatakeiri goturutumba omwana oye, iga akomoa ebisio ebibe, tari gochia komenya. Ee. Nomogiro omogaka korina ekerama ki'enyomba ya mokamomura oye. Mogaka. Ee, inki oko inki okorinera eke ekerama kiamo kiamomura oo? Na omomura oyo noare, gose bamura omwabo nabo bare bararinde igoro onye ba nogotagora enyomba eyio. Gose nokokora gento kende kiarenge oo, aye nomogaka igo ekansa origetie buna ebinto bigokorwa. Acha teri naende oranyare kobwata ng'a ng'engasi ng'ende igoro, nki oche gokora igoro? Iga ne ebinto biakoboria ogokora kobua ebinto ebio. Igo nomogaka ore, omogaka oyo nonya na taiyo, aiga obongo obo tiboiyo. Tiboiyo. Omong'ina naki? Amang'ana aye nabere iga. Ee, gose nabere iga ekiagera eke ngase namasikani. Amasikani oka tokora. Ee, namasikani. Inki okochia korigia enyomba igo tosigeti mwana oyio oo. Ehe. Ah, tomosigeti. Naboigo ng'a nomogire omosacha kogingera chinderu marogoba ekero chiombe chiasoire bweri. Mogaka. Ee. Inki? Inki? Yoko bono omanyete ase ekegusii, Aha. eye nenchera embe Aha. eyo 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 bweturutumba bono ngweturutumba ore. Aha. Inki ekero orarete chinsa chia bwairire, Aha. ng'a nario okogingira chindaru. Aha. Chindaru chitakeri kogingirwa chinsa chia mambia ko- buna mambia kabwakire iga, kokoenda esabari, boragingire chi- chindaru chia inde ogende orinde omotoka ogende. Lakini ekero bwamisire nario okogingira, ng'ai okogingira ng'ai ogochia. Igo no totagete nonya nokomenya ense eye totagete konyeba. Okay, igo nomogiro. Ekero togochia gokorera, nomogiro omosacha kwanga koria obokima mwaye ebe na endagera eh, eyio yarugirwe na omokungu oye. Nomogiro. Na omosacha ase taragere endagera kwarosirie omong'ina. Naki akoba omong'ina? Igo nomogiro ekia igo tatageti mokungu oyio. Aha. Igo omogaka goika aragere endagera. Endagera goika aragere onye omwanchete. Aha. Bono onye tamwancheti, Aha. igo takoria endagera yaye. Igo tiga omokungu iga are komenya ng'a amaene omogaka obo ntantageti mochie oyo. Mhm. Eh. Naende enchera ende, Ah, ais- aha. enchera ende ng'onye omokungu ose- oseretigwe achie koreta embori, Aha. tana koreta mbori. Ah. Nabo abasacha bakomotebi ng'a omokungu obo nokare komoebereria, obokima bwaye okare kona koria bono. Mhm. Gachia obwango obokima obwo bwaye kusudi ende agende koreta embori etwe anacheretwe. Bono atakere kobwatia amachiko aria aetwe, ng'oe na onye ne onye ama- amang'ana bose omosacha akwanga ng'a ta ng'a bori bokima obo tibobwati keriero, nyama teiyo, eyagorete akareta, iga bono nko abanto ngoteba bare ng'a omogaka oyo takari omoriri. Gatiga okogora egento kwaete omo kwae omokungu ng'a akanyo kare tori. Naende omokungu ogochia koreta naende. Naende ache gokora, ache goteba inchuo oragere. Kararete lakini bono oroche ekero okogira ekero arosire endagera. Naende endagera egochi kwansa twaretete nonya ngento ekio. Tokwasukuru ng'a mbuya mono oragere. Lakini gochia gokwanga, igo nobwate amang'ana amagoso agokorerete, tokonyareta rende ase egesango ki'abanto, baigwe amang'ana ayio inki okwangira obokima bwaye. Omokungu bono nkogenda are gochi gosoa ekina. Ogocha omogaka one bwangire koragera obokima bwane. Bono abagaka mbari gocha baikaranse. Abatebie ai naro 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 ayio ogototebia, tiga ebinto ebi ogokora na ebinto ebibe. Genda oragere obokima Naende bw'omokoro. ache oragere obokima bwao. Naende omokungu bono gakorokwa amaete akomoretera abwo emesa aragere, amaete bono nkoragera are. Mbuya sana. Igo bono omonche omorigereria kwaigure buna omogaka tobase kwanga obokima bw'omokungu oo, korora ande iga aria abange, omogaka arotere iga aria oteba tokoragera, oteba ndagere enyomba nche goteba naki. Koraigwe onde abange bagoteba chihoteli ime, yaya tindi koratiga anywe echae Inche koragera nyomba. inche koragera nyomba. Omanyete eki are gotebera bo? Omokungu tamanya ng'a ndoche nabwate omokungu gete pembeni aa, okare komorugera obokima. Gaki hoteli, kwanza na hoteli babwate omo. Bono noe bono bari ko omokungu takwancha na hoteli. Yakomanya ng'a ab- naka kakabwate nakabwate omokungu onde ime aa mitaani, Akare onde oragera oo. okogenda oragera bono oche oigotete, amanye gototebia ng'a inche igo nyigotete ng'a ragera. Yabaika obarabwo mbabwate etesuri ere iga. Kagende etuka buna bono iga echiro, nkogora are enyama ekiro eyemo, nabo abwate omoyio, ende orie iga oragere okora oigota. Abaika barabwo mbamanyete ng'a kagocha gose ng'a inche tindi koragera naragera nagora enyama nasamba, ya naria nigo naigota. Nare koboria ng'a abana baragere, ere iga omoika oye akoboria ng'a abana baragere, tari koboria ng'a omokungu aragere. Agakoboria abana baragere, oyio nomoika oyo. Buya sana abaga omogaka na omong'ina Isabel na omogaka Metusela ase okora chingaki chiaino gotasoma igoro y'emegiro y'abasacha nemenge korende ase engencho y'ebiro nabo togokorera iga abwo ase rituko ria rero. Mbuya mono genderera gosesenigwa naende mbuya mono ase okora chingaki chiaino na gosemia omogusii. Monche omorigereria namange bakwaneire buna botambe batosemire igo aria ase twateria nabo okonyara gotogorora Goetera ase enamba ere gagwo ase screen yao. onyare gototomera ujumbe enyeng'e eyio togochi konyetera na korigereria okogania kwao erio tonyare gokora amaonchorerio ase eganga y'okoenekia omogusii nkonyara are komanya amang'ana aya naki ebinto biarenge naki bire naende naki ebinto birabe. Ayio onsi ase obonge nigo tokoyakwanera ase omorobori omanyekanete buna ching'igekero chi'omogusii. Goika naende engaki ende, rituko buna eri iga chinsa buna echi, tiga twaumerane ime ya Ndizi TV obonsu bw'omogusii. Tobwati goetera ensemo y'emitandao, ensemo ya Facebook, Ndizi TV News, nabo iga ensemo eria ya YouTube nabo ogotonyora buna Ndizi TV News. Ere tera nenche nkorokwa Vincent Onyancha. Goika engaki ende, bye bye. Amen. Ah, eh, teng'aki ritoke moigwe, ah, eh. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii nigo bono yakire nekerundu ekenene na gokorentera chibicha chingiya naboigo chinkenenuku kegima. Nabo ogotonyora ase orogonko rw'ogusii ne chikaunti chitoetanaine buna ekaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori ne chinsemo chinde chinyinge. Nigo ogotonyora ase decoder ya Star Times, Channel 195, Go TV, Channel 824 na Free to Air decoders, Digital TV na Smart TVs. Scan TV yao naboigo onchore irio yao igoika oyenyore. Ndizi TV nigo tore nekerenga ekiogokorentera emeroberi emeronge chingaki chionsi. Ndizi TV, obwensu bw'omogusii. Wima Electricals and Electronics nabaonia b'ebinto bi'okoigokia esitima na electronics chi'ogotumeka nyomba buna chi TV set, chidecoder, chihoofer, chibirika chi'okoberia amache, DVD players, chimashini chi'okogingera, ebirobu bi'esitima bie chiaina ao ao, power extensions, showers, consumer units, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, cooker sockets, circuit breakers, chibasi chi'okobaseria chianga, chi-insulator switches, chitester chi'estima, chimeter boxes, nebinde ebinge. Nigo bare ime y'omochie o Kisii ase enyomba ya Gusii Plaza, eroom number G2. Nabo okobakera esimi ase enamba enoti isano na ibere, eyemo isano, enoti mara kabere, kianda isano na isato, ibere isano na ibere, gose enoti isano na ibere, eyemo isano na isato, isano na emo enoti isano na ibere inye, isano na emo ibere. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Omorigereria bwe television ya Ndizi TV nigo togogwakera mbuya mono ase okogenderera gotorigereria botambe. Bono TV yao namba eyemo y'omonwa bw'ekegusii nigo egokoboria koyeakera ekura ase chi awards chia Communication Authority Kuza Awards omwaka bwe chilifu ibere na emerongo ebere na ibere. Rika SMS erieta Kuza na koyetoma gochia ase enamba eyemo isano isano na emo enoti eyemo, orike ekaunti okorua, Kisii gose Nyamira, naboigo kaunti ende yonsi ase ogotonyora korwa. Rika Ndizi TV buna etelevision bwanchete ase ekategori ya Free to Air Television Station. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii, nigo togenderete kogenda ebirengo bia igoro mono. Soa ase omotandao Ensemo ya YouTube orike erieta Ndizi TV News, abwo nokonyora chibicha chi'abararia baito b'emeroberio ao ao. Boigo tonyore ase Facebook buna Ndizi TV News. Aiga no Ndizi TV News, obwansu bw'omogusii. Esabaria ye chikilomita chinyinge nigo egochaka nekerengererio, nekerengererio ekio gekobekerwa omokia giaonchoka na koba obwonchoreria. Obwo bokororekana ase omoroberio bw'esabaria y'obonchoreria, nigo tokwemanyia amange igoro y'ogochaka obonchoreria, koremereria, naboigo komanya ebitango biria bire aroro. Boigo nigo tokwegera igoro ya baria baikeranire neganka yabo. y'ogokora obwochoria bw'ebirengo b'igoro. Mwanche omoriri na kwarigereria ime y'omoroberi bw'esabari y'obonchoreria omoroberi okoretwe na inche, Ndemo Stephen. Umerana na Stephen Ndemo kera rituko ri'Alamisi ense eyemo n'enusu y'amarogoba, naboigo moiroro rituko ria Jumatatu chinsa isano na ibere ne chidageka ikomi na isano chia mogaso ime ya Ndizi TV. Aya antivirus inki bono okare gosoma bono? Yaya na egaseti nkare gosoma aa. Yaya so online iga abwo rigereria ebinto Oh, so abwo online. search Ndizi TV nigo ebinto bire ororo. Ndizi TV? Ee. Oh. Yaya aye nkomong'aini ore. Tari Ndizi TV, Ndizi TV News. Ndizi TV News? Search aye Ndizi TV News. Ya bono rigereria bono ebinto ebio. Akai. Ee, nondo Eh, ocha eh, kabisa Ndizi TV bw'echingero News. na papa antivirus. Ee, ebinto nabo bira Ndizi TV News. Ke ke jago na soa Facebook ya bango. Ndizi TV News. Ee. Oh, na, na YouTube yabo. Ndizi TV News. Ke ke ke. Aye naye omokora. Aye nagwantebirie ekeene aye. Omwancho ondigeti korwa abwo ogenderete gonsoncha. Soa ase akorokwa Ndizi TV News eywo Facebook. YouTube yaito Ndizi TV News omanye konyora chiprogram chinyinge buna amang'ana y'oboremi ekoretwa na Mildred, chigosoria chikoretwa na Ndemo, Papa Antivirus okoreta chingero amo namang'ana amange. Igaa nobwansu bore bw'omogusii Ndizi TV. Lakini omanyete obwansu mborobi?